Music Theatre Wales yn gwmni sy'n ymhyfrydu yn y ffaith bod o'n cynhyrchu operau newydd sbon. Mae yr unig gwmni ym Mhrydain Fawr, mae'n debyg, sy'n cynhyrchu operau cyfoes newydd ac yn bwysig iawn yn dod ar heini I Gymru. A mae'r gwaith maen nhw'n wneud yn Gymreig yn yr ystyr bod nhw'n defnyddio donia o Gymru yn gerddorion ac yn awduron I greu cynhyrchiadau newydd cyffroes. Dwi'n meddwl bod gwaith y cwmni yma bendant yn helpu roi Cymru ar y map ac arddangos yn donia ni hefyd yn gerddorol ac yn lenyddol ac I ddangos bod yna waith cyffroes a chyfoes yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd. Yr hyn sydd hanfod gwaith y cwmni yma ydy yr theatr ei hun. Felly mae'r gerddoriaeth yn gyfrwng I ddeud y stori ac I arddangos y ddrama. Ond opera ydy o hynny di, mae yna gantorion go iawn. Gen I ddim, a dweud y gwir, unrhyw brofiad cerddorol o opera o'n I bai mod I wedi gweld ambell I gynhyrchiad o Madam Butterfly ac yn y blaen a'r clasuron. Felly o dod ar draws cwmni fel Music Theatre Wales sy'n cynhyrchu operau cyfoes a chyffroes sy'n teimlo'n berthnasol iawn I ni heddiw yn ieithyddol ac yn thematig yn brofiad cynhyrfus dros ben. Y cynhyrchiad cyntaf welwys I gyn Music Theatre Wales oedd For You, cynhyrchiad oedd yn opera gan Ian McEwan, sydd digwydd bod un o'n hoff awduron ni. A ges I'n haro gyn mor gyfoes a mor gyffroes oedd y cynhyrchiad. Oedd o'n defnyddio ieithwedd, o'n I ddim wedi ddychmygu bysa opera ynghlwm ag o. Ac oedd y stori yn un llawn tyndra, rhywiol a pherigl ac oedd hi'n glyfar iawn. A ges I'n hyfareddu gyn arddull y cwmni fwy na dim. Ac o'n i'n sylweddoli bod gweld opera gyfoes yn gallu bod yn brofiad mor gyffroes. Mae gwaith Music Theatre Wales yn arbennig yn y modd mae o'n cyrraedd cynulleidfa mewn modd uniongyrchol iawn trwy iaith gyfoes a maen nhw'n dewis deunydd crai sy'n bwerus ac yn dynamic iawn yn ei hanfod. Felly dwi'n meddwl bod dilynwyr Music Theatre Wales yn bobl sy'n gwybod be' I ddisgwyl o ran safon gan y cwmni ac eto mae bob cynhyrchiad yn hollol wahanol. Felly, da chi'n cael eich synnu gen yr hyn da chi'n weld a'i glwad bob tro. Mae nhw'n gwmni sy'n mwynhau cysylltu'n uniongyrchol hefo'i cynulleidfaoedd trwy gyfrwng iaith. A dyna pam maen nhw'n gwneud mwy a mwy o gynhyrchiadau trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg rwan. Sy'n beth braf iawn o safbwynt cynulleidfa o siaradwyr Cymraeg a hefyd fel sgwennwr Cymraeg. Be sy'n ddiddorol am waith y cwmni ydy bod o'n cymryd deunydd ella sy'n gyfarwydd I gynulleidfa, clasuron fel The Trial, Kafka neu fel Tŵr, Gwenlyn Parry, ac yn mynd â nhw at gynulleidfaoedd ella sy'n rhoi wedi clywed am y gweithiau hynny. Ond hefyd at gynulleidfaoedd ella sy'n gyfarwydd iawn efo'r gweithiau hynny, ond sydd ddim yn gyfarwydd ag opera cyfoes fel cyfrwng. Felly dwi'n meddwl bod yna drawstoriad o bobl mae'r cwmni'n ymgyrraedd tuag ati nhw, a gobeithio bod y ddwy garfan yna'n gallu cael profiad cyffroes ag anisgwyl o ddod I weld eu cynhyrchiadau nhw. Os oes gennych chi rhywbeth I ddeud wrth
theatr a drama a cherddoriaeth yna dewch I weld gwaith y cwmni yma. Ac os da chi'n meddwl bod chi'n casau opera a chas perffaith, dewch I gael eich syni a dwi'n siŵr o weld gwaith y cwmni yma byddwch chi'n newid eich meddwl.